Лайсса лакрал миннат. ГьатӀину «Дагъусттан Гостелерадиокомпаниялул» лакрал редакциялул студиялуву хъамал авур Дагъусттан Республикалул щаравалил хозяйстволул министрнал хиривчу Кучаев Зураб Гусейнович. Зураб Гусейновичлуин хъамал гӀувчуврил савав мурад бур жула валаргсса кӀязаликьуня цалкушина щаравалил хозяйстволуву хьусса хӀасиллу учинивчи. Цукун ларгур щаравалил хозяйстволун вашин. Ялагу ичӀил-чӀисса масаларту цаймигу бур, гьарца чулха суаллу чӀявусса бур Зураб Гусейновичлуххун, ну, байбихьинну хӀасиллай туда. Зураб Гусейнович, щалдагу щаравалил хозяйстволул министерствогу, щалдагу Дагъусттаннал агьалигу, цалуттигу барчаванчай бур, пахрулина буслангу бивкӀара туристурах гид хӀисаврай, экскурсовод хӀисаврай да, ларгссагу шиналгу, вагьшинусса шиналгу, Дагъусттаннал цалчинсса кӀвану бувхьуссар, чарча къумай тӀутӀи датӀаврил чулуха, чарча пиринщ батӀаврил чулуха, чарча ятту ябаврил чулуха жува мудан хьхьичӀ бивкӀссару арасатнавутӀи. Цукунсса хьур вашиналсса хӀасиллу? Барчалла хъунмасса, инатӀайлану вукунни жула щаравалил зягьматкашнал кумаграйну жула нацӀу тӀутӀи, къумай тӀутӀи цалчин буркӀантӀай буру жува арасатнаву. Му бахъассагу жула пиринщ батӀаврилгу хьхьичӀунмайсса кӀантӀурду бур. Яла жула дикӀ, яттил дикӀ хаснува цалчинсса кӀану бувхӀлай бур щалагу арасатнаву. Му хӀисавдувер хъинну багьа, тӀин-тӀягӀян ххуйсса дикӀну. Ми гьарза цинярдагу дайдишавуртту хӀукуматрал кумаграйну дия ваниннин, ванайтиннайгу муния кадукьаннай бахъар. ЦӀана хӀукуматрал хъинну 2 шанна шинай ххалгу дувну, цӀана хьхьичӀуннай дунни агротуризм тӀисса дайдихьу. Мичча жуххунна дуллай бур ихтияр, щаравалил кӀантӀай зузисса ийсантурах, тиха-шиха бувкӀсса, бигьалаган бувкӀсса ийсантуран цала дуллалимургу ккаккан дувну, цачӀара думургу кӀидарчӀуну миннащал, лякъхъайсса арцухъа хӀисавну, щаравату нанисса халкьгу чан буван, щаравалил иш-багьагу гьаз буван, щаравун махъунай зана хьунчисса ийсан ухьурчан, цала дакӀ кӀинкӀункӀутӀи, сахазун хъинавутӀисса ийсантал бухьурчан, мигу махъунмай кӀункӀу бувну, мукунсса даву дулланнай бур, хаснува гьашину дайдирхьунни мукунсса даву, аммаки му гьашину миннал цала тих дуллай бур бакӀчисса идарали, миннал цала му пилотный проект учер, му миннал тих цала дулланнай бур му. Гьашинусса да, ва цалсса, ца ххуллухсса, яла ялунчӀил ми дулуннай бур уже жуххунна Дагъусттаннай. Муният му бахъассагу миннал Дагъусттаннай хаснува жула щараваллу чӀярусса дур. Вай миннах бурувгун жула Дагъусттаннал щаравалил кӀану хъунмасса бур. Щаравалил багьу бизу ялавай хьун битан цукунчӀавсса пайда бахъар. Да, тунукьа щаравалла бур хасну кӀицкъалавгунгу хъахьунссар, муна му жулба бивчӀавайсса, акьалул зумани цӀун бивсса, лаккунмасгу кӀванакӀа щараваллурду духлагварчан, лаккунмасгу бивкӀуну лагиссар. Му жунна лакран хъиннура чарабухъа аркӀинсса программа дур. КӀуллив ина Минеральные Водыли уттӀи гъанну бивкӀши мура ихтилат гьаз буллалисса форум диркӀшибу, щаравалил хозяйстволул форум диркӀшибу. МягӀжаннугу хъамаллуран дазул кьатӀатувсса цалсса букӀлай бахъар, жу чӀяммацанчил чаларкьун дур дазурду. Жулба арасатнавату букӀлакӀисса туристуран, жун щарабу яхьунчиба, жу ца кулпатрабу яхьунчиба, кӀвайнищал ихтилат банчиба, кӀвай цукуняла пархъанай буссари кӀул хьунчиба тӀи хъинну хъирив бизлай бивкӀвер, хъинну чӀявусса суаллу бивкӀвер туристура. УттӀи цукунсса гьаллих шиннарду бакӀра-бакӀрацӀ бавцӀун учинуча, цидан бухъянтӀиссара хасну, ну, бур гостевой дом. ТӀитӀинчай бур шин бухьурчагу щарабу гостевой дом, да. Эгу цал бахъатта ишламанчай бур гостевой дом хӀисаврай. Цукунсса хӀукуматрал поддержка дур, паччахӀлурал поддержка дур мукунсса инсантура? ИнатӀайлану вукунни тих Минеральные Воды шагьрули бия хъунмасса «Агро-Кавказ 2022» тӀисса хъунмасса форум, та форумрал цакӀану бувгьунни семинар бия «Агротуризм 2022» тӀисса, ми ина буллалисса цинявппа суаллу тикку кӀицӀ бунни, тикку бия жула арасатнал бахъасса чил хӀукуматрай бувкӀсса идарачитал. Миннал кумаг хьуннай бур, гьарцагу чулуха кумаг хьуннай бур щаравасса ийсаннан чил кьатӀату ийсан кьамулуван, так микку дикӀан аьркинну дагьаву жула щаравалил хозяйстволущал. ИнаватӀисса кӀуццуй гостевой дом булларчангу, ягу дучри бувгьун, дучрай жула тӀабиат ккаккан дулларчангу, ягу ахъулсса, ахънилсса, ина ца хазурчангу, вил дагьав дикӀан аьркинну бур щаравалил хозяйстволущал, му ккаккандарчан хӀукуматрал вихьхьун 10 миллиондалин бивсса кумаг баннай бур. Субсидия, махъунмай зана хъабай субсидия булланнай бур. Му мунилгу ххуйшуй мукунсса дур, ца шяравун, ягу ца райондалин цинарда дичитӀисса кӀантту бакъар, миккугу му квотируемость учуя жула, му география соблюдать дувну дулун багьлайбур мийгу. Цанчирчан тиккугу бия мукунмасса суаллу буллай, туххунгу буллунни, тухча жаваб дулун къашайсса суаллугу бия, зу хӀадурну буру, агарда вай чил кьатӀатӀу буксса инсантал цинявппа кьамулгу бувну, утту бишингу бувну, ина ватӀисса куццирай, миннан каккандун, инсантал яхъанахъисса куццирай, кӀенна кулпатраву утту бивхьун бизансса иш бан хьунссарив кувкун, туща му тигу тасдикь бувну бусин къавхьунни, мунилсса буллайбуру цӀана жу, му анализ учаяр, му дуллайбуру цинявппа муни хазийбуссар, жула хӀадуршинна каккандан аьркинни цал, жула хъун шагьрулисса теннан, теннал жухьхьунна уже дулуншуйрул арцугу, ихтияргу. ТӀалувшинна ду дур, гьайгьайгу. Минтуризмалул положениялин бувну бику, мива туристический фирмардан кӀикку шартӀру дакъа хьурча, му басан узел учинучи. Мира аьркинсса аксараци дакъа хьурчан, миккун буцлан ихтияргу маникъа дуллай дур. Мунияту дукӀу шинал дайдихьулий, туристический сезондалул дайдихьулий, жу гьамин майрай мугьали буругуна туристурал. Жущату ми утту бихьин бансса кӀанттур дулахъин бахлай бакъая зунтӀагу. Хасну мия Руссанда райондалий, Гъунинна райондалийгу, Хунзахъия райондалийгу, му Гъунинна райондалий бучӀлайсса забур микку бия чанкъалсса «Орлиное гнездо», микку митай, а вайми, ну, габуругсса мугьали цинав кӀиккунгу бахълайгу бакъаяха. Ну, гьайшину уже суттилни шинал ахирданин, туристический сезон къуртал хъананнин, ми гьарца кӀанттурдабу хъинну чӀявсса гостевой домргу хьунни, гостиницардугу бунни, инфраструктура туризмалул дайдихьулий. Майрайгу, яла уже октябрь, ноябрьданийгу му личӀисса дунъял, личӀисса республика хьунбасса иш хьунди учин бучӀир. Зураб, цукунсса дур шартӀру жулда лакрал мийрай, жува туризмалул чулуха макъун бай багьлайбуру цахъис. Тул пикрилий, чарча тарихрал чулуха жулба агъазигъумучи кӀикку гьарца чарибу дур тарихрара. Чарча ва дунъялди яла нукӀува мур, нукӀу заманнул мур мизит чучӀава бур, Дарбантуллан мизитрал хъирий бувсса. Яла хъуни ми ххява мизитравун бухлахьисса мизит бур. Чарча вин биччисса аксса бусаларду бур. Ми хъинну ххирар туристуран, кӀва жулба бархӀай изажал. Ти цукунсса дур жучӀара шартӀру, цидуллан аьркинссар инсантуран, туристал кӀимбай кӀункӀу буллан шуйру? ЖучӀарас дусса шартӀру вайми районнаял хъинну макъундасса дакъар, инава укусса куццирай вайми районнугу хӀадурну дакъая хьуна бакьин тихашха буксса инсантал. Амма ва жува тӀутӀисса направление, агротуризм дур чансса личӀисса теминнуял. Агротуристнан чай дур накӀ мис дусса кӀантту, ге дувайсса куц каккан, ге ятту гъаттарай канакисса куц каккан буван, ге чу хъуни бувну цукун дайссарив каккан буван, дучрай буртти бивкӀун зунтӀавухан, мукунсса дур агротуризмалул направленияр дур личӀи-личӀисса, мунияту му чансса личӀисса дур. Жунна кӀулсса, укуннасса туристнай личӀисса дур. Миккугу миннан инава укусса куццирай гъилисса дяркъусса шинал, утту бишинсса кӀанттул пикри вайминнаял чӀивисса бур, миннан чай бур каккан. Каккан чай бур миннан цукун буллалиссарив, жула зунтӀаву даххана шинна цукунсса дуссарив, Аьрасатнах буругун, Аьрасатнай ти хунмай чил хӀукуматрай буксагу хьунссар, теннах буругун, мукун бунугу жула зунттурду хӀадурну бакъар. Бусса за бусса куцци учин аьркинни хӀадурну бакъар жула зунттурду. Лаккуйгу дуссар вайминнаял чан дакъасса каккандансса заруттугу, каккан бансса кӀанттурдугу. Гъумук мизит хьунну, кӀихун турчӀенна зунтту хьунну, пабакӀу хьунну, кӀих уккалай буккин къашисса кӀанттурду буссар. Яла ца заттигу тасдикь буван, ми агротропы учай, мигу цӀанатти хӀукуматрал цӀусса законодательстволун бутанссар. Потому что му винма кӀулсса куцци, ина гидбура вин кӀулссар, ми всё равно турист вина чиних увцуну, чини ликканан къашайшибу. Му аьркинссар ца кӀанттай шявуьйтун, ва му кӀанттай ликканунну, цала багьсса жигъир хуллих увцуну иян уван. Мукунсса му агротропы отдельныйсса категориялун бутансса гъалгъардугу бур, му сен букканссарив-тигу къакӀулли му обсуждение дур мунилтигу. А так сельский туризм исса графа бивхьунни уже цӀусса ОКВЭД-раву, мунинугу хуннасса дигьалагру хьунссар жунна. Мунияту цукун хӀадурну бур учирчан, жула инсантурал иш бажаранчи шивугу кӀулну хӀадур хьунссар. ХӀадур хьунссарна, тущава шайсса кумаг жула зунттал районнан буванна, хаснува жула Лакрал район чӀарахъ къадуккансса иш буванна. Мукун тущавшисса кумаг буваннала. ЦӀуланнав барчалла хъунмасса. Уттий уркӀу. Бур укунмасса туристал. Ми бур просто му агротурист арай Дагъусттаннайн учӀан ччи ма. Муна му шяраваллил хозяйстволувун, шяравуллувгуну кӀикку гъаттара ттисайсса куц гӀул, ттисайсса куц кканчай ур, ету ттисайсса куц кӀикку мис дань ччисса куц кканчай ур. Му мукунма турист цукуннил ичӀиян аьркинсса, мунал туроператор цукунди лаккин аьркинсса, му ххуллу цукунди, му уттигу бан бубахьунссар зул. Му ххин ххуйза савал буллунни ина, му микку туристнан цанна личӀийшибу дакъар. Му турист чарчан цанна ххуйшибу ччисса, гъилисса дяркъюсса шин ччисса, гъилисса кӀанттай уттуй шин ччисса туристгу ва туристгу категория личӀий буллай бакъар. Микку бур му ххинну бувчӀин аьркинсса за бур, минну бух агротуризм жул Министерство сельского хозяйстволул аьрцудуллуну личӀий баннай бур, жула жуйва бусса бурж, кӀе шяра бусса зягьматкаш ялабай къабачин. КӀива ина ватӀисса куццирай, кӀива къатта, ца жула агротуризм, ца укунма цала бусса ацӀай къатта бухьурчан, миннул личӀийшибу дакъар. Ми единственный миннул ца личӀийшибу дур, ва жула шяраваллил хозяйстволухун багьсса банин жу кумаг буллай буру, ва мунисса жун багьлай бакъар. А ина тӀутӀисса куццирай, тиха-шиха уксса ийсаннан, тибу ацӀарчангу, шибу ацӀарчангу жун цукун кӀуьсса личӀийшибу дакъар. Жун аьркинну дур ца за га шяраваллил хозяйстволухун дагьсса душаву. Гиккун уксса ийсан, жуми аьрцугу махъуннай ласай аьрцу дакъар. Жун кӀанан кумаг буллай буру, кӀаур жун ккандуллай цала аьрцу харж дурсса куц. Яла гихунмайсса цала туьн цу учӀарчангу жун личӀийшибу дакъар. Му агротуризм личӀиян гух къахшайссар жущава. Гьакса ххуйсса жаваб дур. Гьакса ххуйсса ххуллугу бур жулба инсан туран, цалба бийхьусса харж 60 процент бунуккар, да? 60 процентгу мани махъунбай лавсуну, кӀвавилда дуллайсса даву, кӀвавин сайки гьукрада цӀлай дур. Гьукрада цӀлай дур. Просто инсан туран му за бугу бувчӀуну, муни хазибай бихьин аьркинни, да? Цинав микӀул буллай, муни хъирив бизлай къавикӀвай жулба инсантал, сачӀара циксса шартру дуссарив къакӀулун дикӀвай инсан туран. Му хъинну тӀайласса за укуннина, шяраба зягьмат буллисса ийсаннан, ми чагъардугу буватӀуну, мигу чуйчуну, миннулсса буллансса мажар къабикӀайссар. Му бувчӀлайсса за бия жунгу. ЧӀунгу къадикӀайссар. Му цала хозяйстволия тийнай уцангу къашайссар мунашша кӀикку мунал. Цала шярдасса кьаритан къашайссагу дикӀер, ятту гъаттара хазисса ийсаннашша кӀа цантливагу кьабитан къашайссар. Мунин буну, жучӀа буссар буну, центр компетенции тӀисса идара, му пулан ийсаннаши шайссар, увкӀун гиккун га центр компетенцийлин, учӀан хъахъана хъисса ххуллу бухьурчан уьвкуну. Гикку кумаг къахьурчан туьн бувкуну, ттул приёмный дни дакъассарна, 40 тула приёмный днина, гьарцакьини обеденный перерыв, тула ахтан бизан беб чӀумал кӀакӀанттай дори ураща уькӀун, цинаннах угу учӀунна, тийнай-шийнайгу лаглай акъара ттул приёмный деньгу дакъассар, зунма сантусса чӀумал бувкуну, тущал ихтилат бан шайссар зущакуну зягьматкашнаши шяраваллил. Мунияту цумацаннашигу га центр компетенцийлий буллуну суал зущар ласун къаргъусса жаваб духьурчан, бувкӀун кӀакӀанттай ттучан, туща дуну ухьунссар миннахьхьун жавабру. Агарда миннашша ми чагъардугу буватӀуну, цала бачин байсса бухгалтериягу бачин ман хъахъана хъисса ххуллу бухьурчан, миккугу кумаг байсса идара дуссар жу. Ина ура шяраваллил хозяйстволул министерстволий шяраваллил кӀванттурду хьхьичӀунмай баврил кураторну. Цукунсса гьасиллу хьур лаьркӀсса шинал, цукунсса хьхьичӀуннийши вуртту данбуй хъур лаьркӀсса шинал. Амма Дагъусттандайгу бучӀирча, ну, хъунмурчӀин жулба лакрар редакция бухьуккун, хъунмурчӀин жулдамир лакрар шандагу райондалий ци данбуй хъуссар икӀулну ччиба. Яла ялуннанисса укӀязалий кьуна кӀийкку шиналгу, уже дуркӀусса, да, уже чи, уже ваяхъанай бурва шинабу, дуллай байбихьуссари, байбихьухьунссар ми, ци дан дикӀний бур, цукунсса хьхьичӀуннайши вуртту дикӀантӀиссар шяраваллал. Ттул мукун шяраваллил хьхьичӀуннайши хъундайсса идарагу дурттучӀа, му школарду байсса ФАПру, яла тупли уккайсса площадкарду байсса, шин дуцаву, мукунсса кураторствогу ттучӀа дур. На увкӀун тачӀи шин ихьунни на учӀехту ми уже туллуну дия, мунияту лакрал яккуллал 10-сса лакра район ми бу дакъая. Хаснува Министерство сельского хозяйстволул кулла райондалий, лакра райондалий дурсса идараду дур, ФАПру бур, тупли уккай площадкарду бур. Гьашину жу хаснува 40 проект жучӀа шалагу Дагъусттаннай, ми 40-гу проект хъуртал дунну, 400 процент кассовый освоениелул ккаккан буварду Москвалий, микку дай жул шин ду цаву. Футбольный полерду буварду. Ми бакъассагу жучӀардур яхъанахъисса, шяраву яхъанахъисса инсаннал шаппаллил даража хӀазбансса арцугу дур жучӀа. Мигу Дагъусттаннай кьунай арулва къатта буларду жу. Къаттрибан кумаг булайссар инсан. Микку кӀира шанна направление дур. Ягу къаттабан кумаг, ягу къатта бувну бивкӀсса инсаннанга цала харждурсса арцу ккаккан дуварчан. Миккугу дур, цала кӀвалашибу дур миккугу, му икӀан аьркинни шяраваллил хозяйстволухун ахӀсса инсан. Миккугу дур, му зягьматчибу дур. Ятту гъаттара ябуллалисса. Хъу духӀлайсса, мухунсса инсантал. Жунгу чӀалан бикӀайга, райондалия дурксса списокрайга, дулун чайбуна, дулун хъахъанахъисса кӀанттугу бикӀайга, ахъанутӀий шяраваллил хозяйстволухун ахӀсса инсан. Мукун-мукунсса кӀваля кӀанттурдугу бикӀай. Просто яхъанай урчага шяраву укун мукун ханай дакъа. Мукун строительство чансса чан дунни. Бурганну гьашинугу цукунсса ишшайру, тущава шайсса ххуллу бухьурчан жула шаннагу Лакрал райондалун шайсса кумаг банна. ДакӀнин багьунни Ккуллай райондалин дуллуссар шанна проект. Дуллуссар шаннагу дунни, ххинну разиссарна ми дурайгу миннал. Му как раз навва учӀайхтуна председатель комиссия, увнува учӀайхтува бувкӀуна Ккуллай райондалийту. Ми хьунни туща поддержатьгу бувну дугу дунни миннал. Минна. Мугу кӀанттул каялу чийтурая хъархъанай бухьунссар да, му цила чӀумал документругу булдуну. Документругу булдуну му проектрайн, му программалин. Шяраваллил юзбашинал бавтӀун, цала аьркинза чагъарду учӀайссар жучӀан, жущалга халбуну. Яла микку мукунсса кӀваля кӀанттурдугу бур, ца кӀанттайн кӀива шамма туплий уккай площадка хъахьун. Мукун-мукунсса му география соблюдать дан багьайр миккугу. А так му ина увкӀссагу цуй шяраваллил бакӀчинал дайсса давур му гьар зат. Агана цичӀавгу къадуллай, цайнура цурда гьар ца зат хьуннин ярхӀлайсса инсаннащан, муна чӀан дулана вихлу дандатӀигуния къавчӀансса. Му шяраваллил администрациялул каялучиналлий кьайдан аьркинсив? Шяраваллил каялучинал. Миннал буссар доходный статья учай, миннал микку буссар статья, миннал цала проектру даншайссар, миннаща дунну проект. ЖучӀан унга комиссиялул хьхьичӀна, председатель комиссия ура. Га защитить дувайхту, яла комиссиялул бивхьун баллу дулайссар. Гьашину мукьцӀала реализовать дуварду жу мукун. Гьашину циксса дандакӀни? Му суалдан хьун жаваб дулунттигу туща хъахьунссар. Циксса арцу дирхьундуссарив. Микку бикӀай индикаторный показатель дисса зат бикӀай, микку му халбуну жун аьркинни, му циксса арцу дулайрив жу хьунна халдуну, му ва февраль зулул ахирданий жун чӀаланнисса. Зураб, ина хъинну ххуйну. Му юзбашийтӀисса махъ бушибабагу мани чӀябусанна лаккумазра вухъама битун бухьунсса. ТӀуннабагу чани базу мухъалавсусса махъри му лаккумаз лахьхьаврил, лаккумаз кӀулширу. Жунгу му хъун баса талихӀкун бачӀалан бикӀар цӀанакул. Хъуйну лаккумаз кӀулсса чиновник жучӀана студиялу бун укӀукун. Мун ятуна харину бура гьакьайну хъинну. Цукун шяраву хъуна хьуссарав бусив яту вай, школа чу хъуртал бусса? На, шяраву гъумук школагу хъуртал буну, на дуклан ухра, ва зул чӀарусса шяраваллил хозяйстволул институт учайва хьхьичӀва. ДакӀни буртӀун ина студентуну жучӀана. Жува куксара студентси чӀумалгу, яла ятӀул дипломрайвагу хъуртал буну на, ухура яла зун милиционер гьар ца чӀияла лагьмур, яла-яла лагьмур къуллугърая эйвикун на подполковник хьура Пятигорскалий тих, шалагу ухсувнил Кавказрал управлениелизи, экономикалул преступлениердал управлениели. Тичча яла Дагъусттаннал хъуни миннал шиккун ачу укуну, шиккун укӀра зун. Ну, архну яхъанай унувагу вин лаккумаз цӀакьисбагу шилтах хьуну бакъар. Лаккумаз тумма хъахӀисунуттул оьрчӀангу кӀулссар лаккумаз, лаккуьнгу гьанбайссар на оьрчӀ. Унава тих яхъанай унугу зуруй цал, лаккуьн къавинугу къацӀайссив, нитти буттал ялулун уххан. Мунайту лаккумаз бакъа хьурчан жула, ядайди хьу, ядайлитӀ хьуннай дакъар. Мунайту я лаккумазгу буруччуну, жущава ябан шайсса жула, гьакӀсса зугу бунни зягьмат, му зу дурсса Лакрал диктант, му хъинну хъунмасса иш хьунни, му хъинну цӀанихну цӀанагу найду лаккумазрал шиъру буккаврил конкурс. Му хъинну, мукунза давурттутту лахьхьу как раз Москвалия оьркӀунни ца жула хъинну машгьурсса хӀакин уссар, лакку чунугу лаккуй къавхьусса му, я лаккумазрай шиъру буккинччай ва укунни, амма лаккумаз къакӀулшаврил. Мукун-мукун, яла-яла бакӀрай бацӀараял, мунайту жущава буруччин шайсса кӀантту бухьурчан буруччун хъинни. Зураб Гусейнович, тун гьакӀсса ххуйсса ихтилат хьунни жулбадани, гьакӀсса инсантуран манпаатсса хьунни, мунайту цал уттигу Шараваллилл инсан турачӀан, шарабуялва пархъана хъисса лакрачӀан, цукунсса авчабу дан ччивавин, ци учин ччива, милачулха. Шараваллил хозяйстволул заместитель министр усса ххулли иттун ччива, иттун чӀалайгу бур му иш барчаллагь учин ччива. Жула дукаву, хӀачӀаву, столданив дирхьусса, супралухъ дирхьусса гьарзат му жула захӀмат кашнал кумаграйнури. Иттун чӀалай бур цӀана на ваксса хӀаллай га куртӀну къавуххун, иттун чӀалай бур ми хъинну инсан турун итталун багьан къаччисса халкь бушуй. КӀацла захӀматгу буну. Мунайту миннал захӀматгу кьиматрай буруччуну, барчаллагьрай бикӀан аьркинни жунма цуксса ци тӀурчангу. Оьвчаву дур мукунсса шарава гьан багьарчангу, шаравалу кьакь къаритаву. Ияллу хьун къаритаву. Нинуппу бухьурчан кӀакӀантай, чӀивисса хъунасса ухьурчан, кӀаннал ялуллун биян шаву. Къахъана хъисса кӀантӀу бухьурчан, цӀана телефонну дур гьарцанначӀа. Оьвкуну, цӀухху-бухху буну, шараву ци проблема дури, кӀиккуссал кумаг бан хъанай бури халбаву, особенно ялуннанисса никирал чиссия му за. Му хъинну хъунмасса за бур, му жула лаккумас хъан битарчан, жула тихуннайсса кьини дакъар жула. Да, мунишалла разиссара. Му лаккумас бакъаличӀаву, му хъана хъиссар мурх марха бакъаличӀаву. Га багьан тӀиссар тавунугу. Яла гьунти жухва тӀун тӀиссар царузи циру. Зулва мас бурчин къашайсса, жулба Дагъустандай му дангу бияхаму. Ини шия тусса цура. Шил инсаннатӀи му цахъис, цалба наслу буручин къохьусса инсан турайн цахъисил сакагъал гъатӀун бикӀайва му дангу жулба Дагъустандай му бусса заби вани тухумбайгу бикӀан тӀиссар. Ца чӀивисса за бусанна. На тих Пятигорск шагьрулий яхъана хъисса чӀумал, ттул кӀилчин бур душ ниндия. КӀира шаннашин духьунсси чӀивисса душ, на гьан буссия лаккуин садикра бун. Лаккумаз лахьхьин лавхьхьумул хъамакъ къабитан. Яла кӀа садикгу хьхьичӀва цӀана бурни ххуйсса садикругу цӀана гьарзат самукуццуй дур хьхьичӀва чансса суссу кьуну бикӀайва га садикрал масалагу чансса ялавай багьну кӀикку биятӀар яла тухва буслай зураблул иш муксса оьккину буруй ва душ шин гьан буссатӀи тухванава всё му нава марцӀну байссар лаккумазрай шаппа гъалгъа оьрчӀашшал ттула лакку хъамитайпа ттула шарсса дакъанугу мунайту. Ваниялагу хӀарачат буну лахьхьин бансияххатӀи икӀара. Зущава шайсса ххуллу бухьурчан лахьхьин бувараб оьрчӀангу лаккумаз, зувагу лаккумазрай гъалгъа тӀутӀияра. Муна му дур ттул ялагь хьхьичӀунсса оьвчаву. Барчаллагь, Зураб, цӀуллуанну. УттӀигу хьуна вакьинссару, уттӀигу бансар ихтилат, тӀайли буцӀбанну ина дуллали мунцӀун. Барчаллагь хъунмасса оьвчаварин, зу дуллалисса даваривунгу тӀайла бацӀубанну зун. Зу инсан турун къачӀалайнугу хъинну хъуннасса даву дуллалиссару. Жула лаккумазгу буручин, жула лакку билаятгу буручин, лаккуй инсантаргу къабачин, лаккумазрай гъалгъагу тӀун халкь хъунмасса дакӀнихтунусса барчаллагь зухьгу учин чӀайра, шалагу Дагъустаннал захӀмат кашнал чулуха.